IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingke di Vice Mayor Napoleon Hernando iti iliti sa Nicolas kag tultuloy di programa para kada iti manalon. Imbatad na nga da iti naangay a workshop para kadakwada. Dito hands-on workshop on smart farm mapping for farmers kunana. Iti pinagtulit ti panawon. Ado dagiti barong kakat ng projects nga maited iti barong science kas maiti dito pinag GPS kadagitoy mulmula da mabalindan nga dito kwentain numano iti namulaan da no saan sa pela kumatawan no ada didigra mabalindan nga kwentain no anay iti napeperdi mabain iti pinang aramid da kadagitoy programs iti cellphone kada dagiti application cellphone nga mabalinda nga usaron kapno aliston nga maraming dagitoy. Kunana, aday ket nakalatulong tapno edikasta ket pintas ti talon dagiti manalon iti naso o lugar. Dagitoy iti babaro nga technology nga katulungan dagitoy patpatgen tayo nga farmers. At the one day seminar workshop duang aldaw kiddi pay kiddi. Mamin duang dasag 15 membros nga nag-workshop. So total nga 2 days. May paramnama nga dadantupay ti programa para kada iti manalon nga ijaya ti LGU San Nicolas. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.